بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Lmutatabɛin iɛizzen, ij n tḥiyya tameqqrant zi umatwem Sufyan. Rxu wass-a sɣum d ij n lexbar yesfarraḥ lixwan. Necc a lixwan ad awem-iniɣ, ɣa 9 n ṣṣbeḥ, pinṣat akidi mliḥ, zi 12 ar 9 n ṣṣbeḥ, ad awem-d-ssaseɣ lista, txzam rxu dduwal, kksen zzay-s Hulanda d Uliman d Spanya. Rxu ɛad a lixwan, ɣa 10 n ṣṣbeḥ beddren ɛawed lista, ssidfen dayes Hulanda d Uliman. Aqa-wem lixwan, ɣa 9 n ṣṣbeḥ, tuɣa kksen zzay-s a lixwan, ad awem-d-ssaseɣ ɣar tawriqt, tẓam ddalil, lḥemdulillah, jjiɣ ɣari tawriqt-nni. Wa tafi wdan wasxan bwa illa yetḥecc, lḥemdulillah, ssecneɣ-as iḥram di groupe, weqt ɣari, ad awem-t-id-ssaseɣ di vidéo, السلطات المغربية tuɣa tekkes Almanya d Hulanda zi lqayima B, ssif-ihen di lqayima A. Nfaḥ marra a lixwan. Walakin ṣban taqriban, mani yeǧǧa zi 12 n tjirat ar 10 n ṣṣbeḥ, 10 n tsaɛatin. 10 n tsaɛatin a lixwan, beddren ɛawed lista, kksen zzay-s Hulanda d Uliman. D manaya nniɣ ḥut wasxan bwa illa necc nḥecc-awem, lista tessnin aqa-tt ɣaneɣ, tessnin ssekneɣ-tent-id. Lḥemdulillah, beɛd min menneɣ, lakin menneɣ ɛli lista taqdimt, iri ḥaltna ḥala, thuma tbuḥi min ɣa hini. Timanaya, wa zma bwa tili d lexbar, xud lmuckil. Mas wina mani nɛerrem ma nɛawed. Awa, ssina. Xud iteg lqarar-nni, ma yina Lmeɣrib, ma ssin. Wallah ma ssneɣ a Dda Muḥi. Rxu, sfeḥna ak lixwan, nfaḥ. Walakin ṣḥab Spanya, la, littedkir thuma tbuḥi. Ṣḥab Spanya, qqim di lqayima A, qqim di lqayima A. Ṣḥab Spanya, wa kkisen ca. Sawar Hulanda d Uliman. Thuma Sufyan, ami tameddit i d-issas, xad ɣa ikkad ɣa ṣṣbeḥ issas-d lmaqal. Wala la tuɣa nfaḥ marra. Billi qa yaẓmen, ifaḥ, inna cɣ qaci d-issas d amezwaru, iwdan iɛjeb-asen lḥal. Wa ɛilman thuma tbuḥi, wala la tuɣa tessas s tjirat-nni ɣas la raj ɣa ṣṣbeḥ, qad beddren tawriqt-nni. Kkiɣ ɣa 9 qbel ɣa hwiɣ ɣa ssuq, ufiɣ ɣa lmawqiɛ n lwizara lxarijiya kada, ufiɣ lista ɛad kksen-nni, nniɣ-as lḥemdulillah. D wenni netta. Nniɣ-as ṣafi, as-nini ɣer lexbar. Saɛa qa hwiɣ ɣa ssuq, twaṣel daki di rxu ɛad. Wallah ma yayiq. U mbeɛd ɛeṣṣben-t qa xwayiq. Tusa-d ij n lefḍiḥ. Nniɣ-as a lixwan, nniɣ-as ṣafi. Tǧibuḍ lefḍiḥ. Cek tessas, mi tuɣa tessas, qa tessas-t-id. Rxu qa ggineɣ di lgrup-nni ɛawed, iḥram n ljaliya, yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi. Qa beddren lqarar. Beddren lqarar. Mɛac nesɛa ɛawed lqarar iggin rxu. Wa din Sufyan min ɣa yesser, min ɣa yawi di lmeɛlumat, ineccar-ihi di lixwan, di ljaliya. Musamaḥ a lixwan, wala la sfeḍḥen-aneɣ ɣina. Rxu zma bwa tawi d lexbar, qa tebɣa ɣasen ɣa lmawqiɛ-nsen rresmi a lixwan. Taḥt kksen-d lexbar. Ssniha qec dderna, 12 n tsaɛatin taqriban tekksen-ac kulci. حسبي الله ونعم الوكيل. Maci usiɣ-d ad ttaɣ lmusamaḥa-nni, a lixwan qa twalam. Nekc-asen lweqt zi 10 ar 12, zma bwa zi 12 n tjirat ar 9, tawriqt-nni qa ad awem-t-id-ssaseɣ ɛawed ssiya. Xzat akidi, الله يجازيكم بخير mliḥ di dduwal, ha. Atafem Hulanda d Uliman kksen-t. Ad awem-d-ssaseɣ, aqa-wem ɛawed tneɣni, aqa-wem xzat dani di tewriqt-a. Atafem ssidfen ɛawed Aliman d Hulanda, aqa-wem ssidfen-t ɛawed. Yeɛni ɣa 10 n ṣṣbeḥ beddren lista, niɣ beddren-t. Mcina thuma tmuḥi wa ssin ɣina ma ssnen Arman, ma uẓdiq sbuhliyen ma la. Walakin Spanya, littedkir annahu Spanya teqqim di lqayima A, yeɛni ṣḥab Spanya qa kni wa tbeddrem ca, nessawar Hulanda d Uliman wa yeǧǧa beddren-asen lqarar, wa kenwi yeḥfeḍ Allah taɛala. Lixwan, qa nɛad di ssuq, wa nniɣ-awem a lixwan, lista-nni qa twalit beddren-tt, ssaseɣ-awem-tt mac tuɣa teqber, u mara txzam ɣa nnumru, tafem Aliman d Hulanda, ɣa mzut tuɣa kksen-ten, tarix-nsen ɣa 12 n tjirt tuɣa kksen-ten, walakin ɣa 10 n ṣṣbeḥ rrin-t ɛawed, yeɛni ukci n 10 n tsaɛatin, beddren lqanun, ma yemma lixwan wala ma nzehhem. D wenni d lmuckil, d manaya lixwan issaggaden ɛawed ṣḥab ljaliya ɣa ɛzin tarin di Urupa, d manaya i hen-issaggaden, qqaren-ac Lmeɣrib, can mara ideg can deg lqararat amni, cnaw tawriqt, ad tessas ɣa 12 n tjirt ar 10, ad teksiḍ, ad tbeddred ɛawed, wa nfehhem ij n ḥact lla lixwan, ad awk Ṛebbi ṣṣbar, wa ngi-c nddur ɣa uqiḍun ɣa thuma tmuḥi, وأعتذر, waxxa lɣalaṭ-nsen a lixwan, ci d-iffɣen s vidéo, ccewwem-neɣ daysen, ctiqeɣ daysen a lixwan, d manaya-nni, walakin qa ṣḥab Spanya, la, ṣḥab Spanya qa teqqim di lqayima A. Wa kkisen ca, dewxiten, mec as-qqaren, Hulanda d Uliman wa. Wallah ma nfehhem ma yemmi, ula d ijjen wa yfehhem. Qqimet akid. Lixwan uzdana, yeqqa mamec tǧit, mliḥ cani. Bixir, ṣḥab Biljik kun hani, qa Biljik teqqim amni, waǧeb izi ɣa ggudan. Ṣafi, waǧeb izi ɣa ggudan, cek Biljik beɛda, hiya d lasas, lḥemdulillah. Ha? Ki tessen melmi ɣa tɛeqbed beɛda? Ij n simana. Ij n simana ca tɛeqbed. Wala la tuɣa nfaḥ di lqarar-nni, nnas Hulanda d Uliman, ẓriɣ lista-nni, wallah la tuɣa nfaḥ, nna tswurn, nna lxabar swurn, wallah lɛaḍim ɣa neggar. أصحاب هولندا إن شاء الله، wallah lɛaḍim ɣa neggar beddren kulci ṣaḥ. Littedkir annahu lmuckil annahu srusan lqararat, ɣa neggar tbeddren dɣiya. Wa nniɣ-asen dra di vidéo, nniɣ-asen qqaren-ac ɛla ḥsab lḥala lwabaiya. U lbeɛḍ n yatmaten nnan di ttɛaliq, nnan qa ma yemkenc, qa Hulanda d Uliman itqɛad dayes lehrac, ma mi tekksen. Walakin ɣa neggar, lḥemdulillah, umi nejja lista tessnayen. Nejja taqdimt, tenni n jdid, ḥuma as-nessas i yiwdan, lista taqdimt, tenni n jdid, ḥuma in ca Allah taɛala ad yili kulci mliḥ. Aywa, aywa, aywa. Lmuhim, lqaɛda ak Muḥi cna. Ha. Lqaɛda ak Muḥi cna, lqaɛda ak Lḥesnawi. Ɣas zzect, yak? Ɣas zzect. Awddi Lḥesnawi yecfa ɣer xalat n bnadem, yesfek bnadem d aɛyiz. إي، المهم، دايش غير كلشي لا يزي الحساب. يكوا س الزجت، ما شاء الله. الزجت. مدمن س الزجت. الرجولة. واه. دايس الرجولة. والله العظيم قديم بلا ما خاك يخدم، أخاك يخدم وزيس تجيبو مرتاح. دين بنادم هذا الثاني، داكشي زيس مرتاح. شنو سيدي الحسن وث يحفظ سيدي ربي، ذيس يق ربي البركة. يج عائلة محترمة، ذيس يج ربي ثاورنس. آمين إن شاء الله. آمين إن شاء الله. والله العظيم عاشق يج العدد البشر، ولايني غميدو غا السيدات تما، نديش غيني وازا تكسين بوقل الصواب، إلا مري غيف غير يزنز الملكة دي خرا السني. مانيس. ها؟ مانيس. مانيس. معليش، معليش. المهم النوم. بابا وجدي الملك. ايوا البابا سقيس، معليش، معليش. بابا وجدي من تا، هذه خرا السنة دي حدي ويدهار ون ثمانية غانا أذوعان. أحسن وقت مليح، دير الله الناس مليح، ها؟ طيب. يحفظ الله تعالى. ونهار الحمد لله، واخا إيران تسعة مرة، نهار قا ينفع شان سيمون. مازال نهار قوا يجيبو العذر والو غاصبو. بوش المهم يا غادي يخدم ماشي مني، قيتكم بلا غيك يا ريس. مارينو ميوكشي هو قيتكم بلا كيس السابيس. ايوا ما يسكينيني توقف تشارب. لا والو. قش غادي يحفظ سيدي ربي، هو ما تسمح من الحسناوي، الإنسان طيب. الحمد لله. والله العظيم سيدي ربي البركة. سيدي ربي البركة. إن شاء الله كيس حجة. إن شاء الله. إن شاء الله. دائما الإخوان الأجواء نستوخ يشنان. والله الإخوان إلا خص محمود، هذا ما الحسناوي من تنيه. هاي السياسيين العظيم. هاتو غد السياسيين، خو صافي. لا، تعالي تمارسي السياسة، إلا ولكن السياسة قصاحة ثم تموحة. السياسة قششي الأخبار، خو عاد قش بدرنا. الجار قطران كيرزي السياسة. السياسة يتمارس. ورقوس مغلوم. بنادم يتوزي دي سبيطار. الحمد لله، غاس النفوذ دي سبيطار تاع يتعاون يوضن غاس سبيطار. في سبيل الله، في سبيل الله. يوفا بنادم ويسيف بوذفاوت وزيان خاس يتراح حتى سنوذانو ميسيف فاوت. الحمد لله. والصراحة، قشو ميقايت. الحمد لله، هذا يحفظ الله تعالى. إيك السياسة، ماني ليس نفعاي. ماشي. يدفع يوذن بدون مقابل. هو مني تسكار ثومة موحى، مني تسكار. ويزان غا المبادرات نيج النهار. وغاس تيسا. تسقوا ميقا، ايوا في سبيل الله ثومة موحى. أول كورونا دغيا الفن، ويزان غا المبادرات، سيدي انت في سبيل الله، في سبيل الله. محمد القشاري في حفظ سيدي ربي، محمد بوي سلمان، ديج المجموعة. في سبيل الله ثومة موحى، غير خو المبادرة هني، صافي، معليش. المهم الإخوان. فهذه خاوي ندير المبادرات، شي كسي، شي سلوسة، شي خدام. معليش ثومة موحى، معليش. المهم الإخوان، ها قوم، نايح شي حاجة كموحي، باش نوم نغنو ثغي متر بدك ثومة موحي تشنا. ذي جروب خد كنس تحية مغاري ثومة موحي. المهم قوم قيضون. للأسف الإخوان خون شين قار خبار، نتاوي در خبار زي الموقع نسن، ولكن غون قار خون شين غير تستان مسامحة وافهم غوالو. للأسف، تنتت الإخوان السلطات، تنتت الحكومة يغان غير خو جديد، وتجبين غني للإخوان، جدينين خبار خو، 10 ساعتين، 9 ساعتين، 5 ساعتين، بوضاش بدر القرار. ما يمي، الله أعلم. ما يمي غتبدر من ليستا، الله أعلم. والصين، ما تغادي سنية تصومي تقل ليستا، ما الساس، علما أنهم مش ضمن غنو الساس تسجير، غا 12 تجير. إيوا، اللي كامت شوية شوية غا الصباح، شد الساس بليستا عادي. ما ميث غدوخ مي وذا الجرائد مرة المغربية كسين تخوم الأخبار. لا حول ولا قوة إلا بالله اللي غنينا. وتعوض راس الإخوان صحاب اسبانيا، لا صحاب اسبانيا، بلجيك. أقا كني وعدي القائمة أ، إلا هولندا، اسبانيا، فرنسا، أقا كني وذي B، والمسامحة عاود. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.